Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv hab ib tsoom me phooj ywg suab quaj dlawg. Ntawm nuav yog ntu kev kws nyob rau ntawm tus lej 42 txuj kev moog rau Moog Nyev hab Lim Npiaj, nyob rau lub ib hlis hnub tim 5 xyoo 2026. Peb Moob kuj tuaj noj peb caug nyob rau ntawm nuav coob kawg le hab. Cov kws muaj txij muaj nkawm hab muaj khub ces puab tuaj teb tsawv. Peb Hmoob yog ib haiv neeg kws puab kuj nyam txuj kev lom zem hab nyam ua pab ua pawg. Ntawm nuav yog ib tug neeg kws puab coj tuaj caij ua si nyob rau lub tsab peb caug ntawm nuav. Tus neeg nuav luj hab sab kawg le. Ntawm nuav yog qhov chaw kws nyob rau pem u, tsom tuaj rau nraag kws lub tshaav pob los yog lub tshaav taj. Tuab neeg coob kawg le, cov kws yuav tuaj los coob ua luaj, cov kws yuav nqes mus los coob ua luaj hab. Ntawm nuav yog txuj kev kws moog huv txuj kev luj tuaj mus rau saum lub tshaav pob. Cov tuab neeg kws tuaj los coob, cov moog los coob. Ntawm nuav yog ntawm ntu kev kws txuj kev luj, tsheb coob kawg le, tuab neeg kuj coob hab.